The Chin Post a kan zohtu vialte nan dihlak nan kut kan in tlaih hna. E nihin i kan rak zoh dingmi cu atu lio Mizoram tourism i a lar ngaimi puai pakhat Anthurium Festival an timi puai a si i hihi kum fatin tining law thonghnih le kumruk hrawng khan an rak thokmi si. Covid ruangah kan khar ti lo ah khan cun kum fatin an tuahmi a si. I nihin ah hin zeitluk in dah Mizoram mipi nih hi festival hi an sunhsak i zeitindah an tuah, zeitindah tourist khualtlawngmi pawl an dawp hna, an hip hna timi kha kan zoh hna lai. Nihin ni zong ah hin Mizoram chungmi lawng si loin North East le India ram hmun tampi in khualtlawngmi an ra i Mirang zong siseh foreign tiang zong in a rami an um. Mah cucu program cu nihin ah hin hawifel tein cover khawh kan i tim lai. I atu kan hmuh bantuk hin khualtlawngmi le hika i festival a rami hi an karh chin thluahmah. Atu i kan hmuhmi hi cu a tlawm deuh an si. Nizan lei ah khan tampi an ra cang. Nihin hi an in hnihnak si a dongh lei a si. I hika hmun ah hin kan hmuh bantukin dawr phunphun an tuah. Hi dawr ah hin khualtlawngmi hna nih an i nuamhnak ding le Mizo thilri phunphun zong kha an tuah, cun restaurant hna zong kha an tuah. I phaisa tampi laknak ah an hmannak hmun a si. I chaklei ah khin program an ngei i hlasak thiam Mizoram i milar le India ram hmun dangdang zong siseh cu bantuk nih cun an telpi hna, cozah lei hruaitu zong nih an telpi hna. Atu i lam kan hmuh liomi hi hlanlio pupa lam an si i hlanlio pupa lam phunphun kha zohdawh taktak in an cawh dih i cucu lam pakhat ah an vun chuahpi. Atu i lam a rak kan hmuhsaktu hna hi Government Aizawl College Cultural Club hna an si. Annih hi Mizoram pumpi Cultural Dance Competition ah pakhatnak a ngahtu an si. Kan hmuh bantukin a lammi hna hi college kai liomi an si i nungak tlangval mui dawhdawh an si. An lam ning zong hi an i biatak tuk, a thiam zong an thiam fawn. Mizo kan unau hna hi hi bantuk nunphung lam kilven kongkau ah hin zohchunh awk tlak taktak ngai an si tiah ka hmuh. Puai a um paohpaoh ah le zeimaw function a um hrimhrim ahcun pupa lam tel lo hin puai an tuah bal lo ti awk a si. Hi ka hi traffic security an si. Traffic lei nih security an cawnghnak hmun si hika hi. VIP deuh lawng kha hika hmun chungah hin cun i chawh khawh a si. Hi hika hi Mizo dawr si hika hi. Zoh hna usih. Ka pi thil zuar hi a man min hrilh them le a man zat. Ngate hihi za 50 te te na ni ta maw? Te te no te te 50 30 50 ni ta. Hei fridge magnet ti thum a um a. Hei za 50 te 70 man 80 man ta. Beng be hi za hei ho hi hi za 50 hei 50. A man a kan chim. Hei za 50 pen stand 200 Chuan ti hi za 20 ai eng 70 te nia chuan map hi 250 le 350 chuan phul 150 hi 1300. Eh, a man in lo ziak ani maw? Eh, a va nalh ve. Hi 2000. Ai eng le ti hi Mizo thar reiek. Hei reiek ka nia hei hi ngopa la. Hei hi a awm bawk a. Hei pawh hi ngopa tho aw ngopa tho ngopa ti. Hei a sen hang in nan a tui a maw. Hei hi a paw siam nan a tui a. A hang tui ve khop. Hika zong hi Mizo dawr ṭhiamṭhiam a si. TL Handloom Anthurium Festival a si. Atu kan umnak hmun hi Reiek khua a si. Kai kan hmuh bantuk hin luchin te pawl kha an vun zuar ṭhan. Mizo thilri lawngte si. Kan hnu le khin Mizo puan an si. A zuartu zong an i dawh tuk hna hi. Ka hin customer pawl nih an zoh. An busy deuh le an nih cu kan chawn lo ko hna lai mu. Hika hin Lai tlangval pawl nih kan duh tukmi zu a si zu. Nain mah hi cu chumh lomi a si. Zufang kan timi kha si mah hi. A man lo zawt la. Hika hi zali si. A man zat min hrilh them le video kan cover. Khat a tui zali nia chuan a buh hi zaman chuan a tui tho no khat chuan Ka hi zakhat ti si. No khat sawma ni fanta Coca-Cola sap thei lasi. Eh hei cu lasi. Zu si lo ka hi cu kai khi zu si. Okay, mah khi zali an ti a thaw taktak ding si. Cawk ve te hau min la. Zu fang a um e. An ti ko hi. Hi ka hin khualtlawng mi an rak kai cuahmah rih. Nihin i a rami hi keimah nih ka hmuh khawh tawk hmanh ah hin mi thong hnih hrawng cu kan si rua la tiah ka ruah. I kan tam. Hika dawr hi kan van langhter ṭhan ta rih la ka hi Mizo zal pawl kha an si. Video ka lo la aw. A ngeitu pawl hi an fel ngai hmanthlak ka hal hna zongah an sianh peng. Hi si aman hi cu ka hal lo ko la cawk lo ding hal lengmang kha a nuam lo ngai. Hi Mizo zal design phunphun an si. Ka hi cu nu thil deuh an si. Ka hi Mizo thilri tam ngai. Bantuk caan ah hin an idea ṭhatnak cu Mizo thilri tampi kha an pho. Mah pawl kha man ngei taktak in an zuar hna. Nihnih chung si mah festival hi. Nihnih chungah hin zeizat dik an zuar hnga? A cheukhat cu thongkua thonghra man zong an i zuar khawh men. Si. Handmade. Mah hi kut sermi an si rua. An i dawh tuk ka vun zoh ta rih la. Thlanglei kan ṭum rih lai. Ka hi Tattoo ti si. Temporary tattoo si. Temporary. Engtiang chan nge dai ti vel han zot te. Ka hin tattoo, temporary tattoo pawl kha an zuar. Zarh hnih cu a daih. Zarh hnih hnu ahcun san a tlai ti lo tinak si. Ko seh. Mah khakha program leng an tuahnak leng i hmun pakhat a si. Thil pawl an zuar tawnnak hmun kha si. Hika he khika he hiti zoh ahcun tuhmawng chung a lo nain a chungah khin inn pawl an sak. Khika ah khin a hmun nuam ngai um cuka ahcun atu hlasaknak hei ti bantuk puai taktak kha hika chungah khin an tuah. Ka hin lakphak ti hna zong an zuar. A thawt hmel tuk. A zuartu zong he fel dawh ngai an si. Ka hin lakphak. Go farm. Ka he cu um rih seh he phunphun an zuar. Zong he an i dawh tuk he. Kan. vun close up deuh lai maw, naih deuh in kan vun zoh lai. Mizo kut chuak si. Hika he zei thla si? Rural bank si ka he cu. Bank zong an i pho, an tling ngai nihin cu. Hika hi restaurant si. Zei le zei dik an zuar hna. Hnu deuh ah kan zoh ṭhan te la ka he. Hau hika hin kan zoh ta la mu mah khi. Ropeway si mah he ropeway. Hi ka lei khin an vun zuang i hi ka hi hri si tikhin khat lei tlang ah khin an va ṭum. Mah he a cit man zeizat dik si te la kan hal ve te la kan nih zong hi ka hin chawfun ti um i mah cu Mizo rawl si dawh si kan vun zoh ta la. Tha ka lo la aw. Hei hi nge. Sticky rice cake kan nei kha Mizoram a thar changban atang a siam a ni ta maw? Changban in sermi si an ti. He ka hi Mizo rawl hnah bakin an funmi si. Eng sa nge kha kha ka pi. Arsa, arsa nia hei voksa nia hmarchapui bawl le bai. Bawk a maw? Bai si. Aw chuan savun. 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 I savun hi ṭha ka sawm Tham khat 50 si. Hika lei hin kan zoh rih la. Lusai Tour Agency. Ti si hika hi cu beauty phunphai si dawh si. Kimchi. Mah pawl hi cu Mizo chuak si lo, Korea lei si. Ka hin eiding phunphun an zuar. Food Waste Asia. Ka he Asia rawl lei zuar dawh phunphai si an lak ngai. Hi ka hin a burh bakin an burh le ka vun langhter ve reng la mu. Tin si. Grips. Vaipa mix kan timi kha si dawh si e kan nih le nih. Myanmar food ti si mi hi. Come on, Myanmar food ma si. Ka hin a tial hi. Noodle, masala chang. Kal rih si mu, phunphun si. Kan Mirang pawl zong an um. Ramchung mi lawng si loin ramleng mi zong tampi kan hmuh nihin cu. Hi Anthurium Festival an tuahmi hi ṭhatnak tampi a ngei Mizoram tourism ṭhanchonak taktak pakhat a si. Ka hi sa si mah hi cu. Le ka hi zeidah si kan vun zoh ṭhan tuah la. Zoh an nuam ngai. Zufang. Ka pi hei zufang ami. Zufang si ka hi. Ka khi khi ka hi ropeway si an rak khi ka khin an rak tolh la. Oh, pakhat a rak tolh lio. Oh. Nuamh dawh ngai si. Voikhat uai man kha engzat nge? Hi ka in voikhat vun uai ah khan zakhat lengmang si. अरे भैया अच्छा से पकड़ो। Atu kan umnak hi hika i puai an tuahnak hla an saknak pawng kha a si. Hika hin rang ngeitu pakhat nih a rang hmangin tangka a rak lak ve. Ka hin kan hmuh bantukin rang hi an i cit ahcun voikhat cit ta 100 lengmang a si. I an i citnak kar hi meter 100 hrawng lawng te a si. Mah chungah cun 100 a lak atu hi pakhat nih aa cit lai mah hihi. An thluak ṭha ngai ka ti. Phun kip in tangka an lak. Rang hi Mizoram ah a har ngai cang. Rang cit zong hi mizapi caah a fawimi si lo tihin atu bantuk caan ah hin hi Anthurium Festival ah rang aa cit bal lomi ca zong ah khan citnak caan ṭha si. A rangtum zong hi a ngan ngai. Ei deuh in hman kan thla lam mu. A ngeitu pa nih a hruai. Tihin. Minung a ṭih an ti i an perh sual hna lai ti kan kalter hi. Kha bawi bak si ko. Ka hi si mah ka karlak te ah khan meter 100 hmanh si lo 50 karlak ah khan. Si. Tihin. Atu kan umnak hi atu concert kan zohnak hmun pawng te ah khan a si i Zokhua an ti. Hika hi hlanlio Mizo khua bantuk tein khua an sakmi a si. Hika hin zawlbuk hna um cun inn tampi kha a um. Hlanlio Mizo inn taktak bantuk khan an sakmi si. Mah cucu atu ah hin van zoh kan i tim hna lai i zei bantuk in dah Mizo khua hi an rak sak tawn ti bantuk kha. Cun hika hi kan chim bantukin Aizawl khuapi in kilometer 30 hrawng a hlatnak tlang pakhat ah Reiek khua ah an tuahmi a si i tourist tampi nih nihin ah hin an fuh panh. Kan chim bantukin India rammi lawng lo foreign lei zong in a zohmi tampi an um. Hi zeitluk in dah Mizo kan unau Mizo pawl nih hin tourist hip ding in an i zuam timi kha hika an Mizo khua zong hin tampi hmuh khawh a si. Cucu atu ah zoh khawh kan vun i zuam hna lai. Atu kan hmuhmi hi Zawlbuk timi si. I Zawlbuk hi atu an bia ahcun hlan lio Mizo tlangval pawl hi an inn ah riak loin Zawlbuk ah hin an riak tawn hna. I Zawlbuk i an riah ah hin a ṭhatnak cu sa le ral lakah an tlangval pawl kha hmunkhat ah an um caah khan i auh a fawi. Ralkap bantuk an si a fawinak cun. Mah ca cun Zawlbuk hi hlanlio Mizo khua nih cun an i ngeih dih hna. Cun Zawlbuk hi tlangval no in ngakchia deuh zong siseh tikhan luh khawh a si. Hika Zawlbuk chung hi cu a muih tuk caah a lang kho lo. Mei hna an tih le tihin ka hin a mui tuk a chung hi cu zoh khawh a si lo. I a kuapi khin a um ko. I mah khakha ka vun langhter duhmi cu Zawlbuk hi a si. Hika hin Zawlbuk tiah an ti. Kan nih Laimi nih Zawlbuk hi kan ngei ve lo. Le kan unau Mizo nih cun Zawlbuk hi an i chuan tukmi pakhat a si. Cawnnak hmun zong a si. Hlanlio ahcun sianginn khan a si tiah an chimmi a si. Cun hika hi lal inn ti si. Lal timi cu bawi tinak kha si. An lal inn cu zei bantuk dah si kan vun zoh ṭhan hna lai. Hika hin salu hna, sialu hna an tar. Cun hika hin ngengpi lu hna an tar. Kan vun zoh rih hna lai. Ka hi bawi inn a lenglei kha si i a chunglei hi a muih tuk caah khan kan hmu kho men lai lo. Ka hin vun luh ah hin sum hna a um i a mui tuk hmuh khawh si lo. Hika hin archair hna kha um. Hi ka hin cun ka hin salu pawl kha an tar. Cun a chung cu mah hi si bawi inn hi cu a vun kau ngai. A mui tuk le hmuh khawh si lo duh ning in. Ka hi tappi si. Ka le hi poklet timi kha si dawh si. Mei an van lo caah a mui tuk le a ruah zia rak kan thiam hram u. Bawi inn hin an khua kha inn tam ngai a lang kho. Okay, hmun dang ah kan kal rih hna la. Ka he bawi inn leng kha si kan vun ṭum rih lai. He alam he kan hmuh bantuk hin tite hin lung an phah dih. Furi a nal lo tuk nak ding ah lung an phah ṭha ngai. Cun pangpar zong he kan hmuh bantuk hin pangpar min hi ka theih phun si lo i hi an i dawh ngai hna. Cun ka he khawnbawl timi si, khawnbawl inn. I khawnbawl inn cu kan vun zoh rih la. Khawnbawl inn, lal upa inn, lal upa inn hi lal inn bula um a ni a, a kawt ah leikapui an dawh ṭhin. Heng hi heng te hi lal upa inn ah chuan a awm ṭhin. Zem budahna pate a rel ning ka thiam cia lo tapchak eirawng bawlna hmun khumai a tam ngai chung vun zoh hna usih mu. Okay, midang an rak um peng le. Khawnbawl upa tlangbawi kan ti lai ma mah inn hmai ah khan pum timi um pum cu sosernak hmun si pum an ti. He a chungah sosernak hmanrua cu um lo nain hlanlio he aa lo kho aa lawh khawhnak bik khan an sakmi a si. Ka hi Thangchuahpa inn timi si. Thangchuahpa timi cu Lai hin a chim zia ka vun thiam lo deuh le a ruah zia rak ka thiam u. Thangchuahpa timi cu khuang a cawimi ti bantuk hna, sa tampi a kapmi ti bantuk kha Thangchuahpa inn an timi si. A chungah Thangchuahpa um e rak zoh lawn ka ti. Tihin hlan lio ahcun sum an su tawn. Zing ah an tho nungak kha sum an suk. I sum buh hna kha heh tiah an thlei hmasa. Tihin Nai hlan lio nunphung cu si. Ka hin a chungah thangchuah pa rak um taktak ruah har ngai si. Thangchuah pa si mah hi. Atu concert kan zohnak hmun ah hin zinglei ah program dang tampi a um. Lemcan ti bantuk le a dangdang zong zoh ding a um nain hi festival puai an tuahnak hmun hi tlang nganpi a si i hmun dangdang ah i chokvak in hman hna kan thlak caah video dang zoh nuam tampi kan rak langhter kho lo. Kan chim bantukin Anthurium Festival hi an tuahnak a sau lo i kokek in Mizo nih an rak tuahmi puai a si lo. Tourism Department nih an serchommi puai a si nain atu ahcun Mizoram mipi nih an vun sunhsak ngaimi puai pakhat ah a vun i cang. Hi puai hi kum fatin September in October thla hrawng ah an tuah tawnmi a si i hi lio hi Mizoram ahcun boruak a nuamh lio caan te a si tawn. Mizoram cu nuamhnak dangdang a tamnak hmun a si lo caah Tourism Department nih hi lio caan te ah hi bantuk puai an tuahmi hi an idea a ṭha ngai tiah ka ruah. Hi video tawite ah hin Anthurium Festival kan hmannak vialte tlamtling tein kan rak langhter khawh lo caah a ruahzia rak kan thiam dingin a zohtu kan in nawl hna. Atutan video ahcun hi vial hin si rih sehlaw video dang ah kan i tong ṭhan te hna lai.